Салам, салам. Ку кӗске норвегла-чӑвашла калаҫу кӗнеки. Кам, кам Норвегире каять, ку питӗ аван пулать. Хей, салам. God morgen. Ырӑ ир пултӑр. Hva heter du? Hva heter du? Эс мӗн ятла? God dag. Ырӑ кун пултӑр. God kveld. Ырӑ каҫ пултӑр. Hvordan går det? Мӗнле ӗҫсем? Hvor jobber du? Hvor jobber du? Эсӗ ӑҫта ӗҫлетӗн? Jeg jobber. Эпӗ ӗҫлетӗп. Hvor bor du? Эсӗ ӑҫта пурӑнатӑн? Jeg bor i Norge. Эпӗ Норвегире пурӑнатӑп.